Reka tubaramutse, tubifurize amahoro y'Imana, nshuti bagenzi muko muradukurikirana kuri Ingandi Films. Tubafitiye ibikorwa byinshi bitandukanye, cyane tubafitiye surprise, canke tubafitiye ico bita agakado canke akaganuke. Uti nako nakahe? Uno munsi tuje kuvugira kuri Inganji Films. Mwari mutumenye kuri Vision Talk Media, aho twari dusanzwe tubashikiriza ibiganiro bitandukanye vyigisha mu buzima, dushika ku matere y'abantu bariko barakora ibikorwa kugira ngo biteze imbere. Uno munsi rero tubazaniye iyindi kado canke akaganuke. Tuje kubamenyesha ibikorwa vya Inganji Films. Canke Inganji Films niki? Inganji Films ni urubuga rushasha rugiye kwerekana amafilme y'u Burundi akinywe n'Abarundi, akinywe n'abana banyu, aho muzogenda mubona ibikorwa bitandukanye, amafilme ajyanye n'ibikorwa ndoramana canke ibikorwa, impanuro zizoza zica hano kuri uru rubuga biciye muri filime. Uti rero bigenda bitegekanijwe gute? Sinema nshasha izoza ziriko zirakinwa zisanzwe ziri mu bubiko, ziko zirategurwa kugira ngo cyangwa guca kuri runo rubuga rwa Inganji Films. Zoba bikorerwa mu bihugu bitandukanye, ndetse mu bikinywe n'abantu batandukanye, kugira ngo twigishe, twiteze imbere canke duhanure. Hamwe n'ivyo rero, tubahamagara gufyonda kuri subscribe canke share kugira ngo twigishe, twigishanye, kugira ngo umuntu umwe umwe wese agire ico atahuye. Tuzoza tubigisha biciye muri filime ibikorwa bihanura, ibikorwa bigira kugira ngo bitume twiteza imbere mu gihugu cyacu. Ico tubasaba rero ni ugukanda ngaho oye kuri subscribe kugira ngo mugire partage canke mugire share, bivanye n'ururimi ingene dutahura, kugira ngo ibikorwa vyacu bizoza bica hano kuri Inganji Films bitera imbere. Ico tubasaba gushigikira runo rubuga rugiye gucako amafilme canke amasinema canke sinema zoza zigisha. Ico tubasaba rero ni ukugira ngo mubimenyeshe abagenzi, inshuti n'ababanyi, kugira ngo bose basimbire ku rubuga rwa Facebook, Instagram, Twitter ndetse na YouTube, kugira ngo mugende mushigikira ino gikorwa, kugira ngo twigishe mu kibano, twigishe ndetse tugira ngo tugire ico dukoze. Hama twashaka guhamagarira abantu bafise impano zitandukanye zo gukina filme comédie, tubaha kaze kuri uru rubuga rushasha tugiye gushiraho rwa Inganji Films, kugira ngo tugaragaze impano zacu aha mu gihugu iwacu, kandi zongere zigere kure, zishike no mu mahanga, babone ko Abarundi natwe twatanguye kugira talent zacu, zatanguye kuja ku mugaragaro. Rero turabaha ikaze ku muntu wese yumva abyifuza, aze dutangure gukora, tuje ku kivi, twerekane natwe impano zacu, kuko bavuga ngo ingabire yawe niyo ikwiriye kukubeshaho. Murakoze cyane, turabahamagaye, tubahe ikaze. Nuko rero tubashimire abagiye gukora bino bikorwa, tubifurize amahoro y'Imana, kugubwa neza ndetse n'urukundo, byose bizogenda neza. Murakoze, ciao ciao.